Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya, berjumpa lagi dengan Rian Channel. Kali ini aku akan melakukan perbaikan bodi Honda Brio, yang dimana itu pintu samping kanan yang depan tuh penyok, dan itu akan aku lakukan perbaikan. Mudah-mudahan hasilnya masih bisa bagus dan tanpa merusak cat ya, dan mudah-mudahan hasilnya seperti yang diharapkan yang punya mobil ya, gitu ya. Nah, bagaimana caranya dan seperti apa nanti hasilnya, simak aja video yang berikutnya. Oke, let's go. Udah. Oh. Oh, mundur lagi. Udah. Ini maju. Suntik.
Nah ini ya hasilnya, hasil perbaikan bodi mobil penyok yang tadinya pintu depan kanan itu penyok ya, sangat dalam, tapi sekarang sudah normal kembali, sudah mulus kembali, dan tanpa ada cat yang tergores atau cat yang rusak ya. Jadi ini kembali normal, kembali mulus seperti sedia kala ya. Oke ya guys, terima kasih yang sudah menonton dari video aku, dan mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk Anda semuanya. Dan yang baru menemukan channel aku, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di Rian Channel ya, biar selalu mendapatkan video-video yang terbaru dari aku. Oke, terima kasih.